Ya people, mas o mesmo sta di volta pa mas um fucking shit video e desde já nta fla subscreve na nha fucking shit canal, ativa kel fucking shit sino pa un gosta tenta ki video tudo simana ok? Hoje nu sem fala di um realidade di um sena ki akontise na na realidade ki mas É ka realidadi, é kuza ki ta kontise más na novela, mas ki pesoas ta pui na ses kabesa ma ten ki ta kontise na fucking shit realidadi yo. Sa ntende? Titulu di vídiu ta ben ser Kuzas di novela é ka igual a kuzas di realidadi, sa ntende? Modi pur izénplu, na novela sa ta anda pa na meiu di skola, skola, pamodi novela, tudu novela ten skola, ok? Sa ta na skola, bam, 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 Txiga na minina, ba livru kai, kai, livru kai. Nhos ta dixa ma panha livru nhos dos. Óki nhos ta panha livru, ban, óki nhos ta lanta, ban nhos sai ku asa na kunpanheru si. Ou seja, amor a primera vista, foda-se, na kela ka ten nau, na realidadi kela ka ten, yo. Txiga na skola, bai txiga na minina, ban, livru kai, bai kuzê ki el ta fla-u, uma fatara ki el ta lonba-u, pa se nunka más bu ka ta skese del propi. Minha mãe! Ma pur izénplu, N ta konta ku Ana Rose Stana ba, kel é mudjer, ok? Ma N ta konta ku Ana Rose Stana ba, txeu ki N ta para ba, N ta pa kai ma N ta pega-u pa kai. Nau! Dexa-u kai pa N faze-u trosa, pa kai propi, sa intende?